ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯣꯠꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯎꯗꯦ ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯠꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯈꯔ ꯇꯧ, ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯔ ꯇꯧ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯌꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ꯫ ꯏ ꯊꯥꯡꯗ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯁꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯍꯧ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯃꯤꯁꯇꯔ, ꯋꯥꯠꯁ ꯌꯣꯔ ꯅꯦꯝ?" ꯉꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯂꯠꯂꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯣꯏꯔꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯍꯦ, ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯔꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ?" "ꯊꯣꯃꯥꯁ." ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯤꯗ ꯁꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯔꯥ? ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯊꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯔꯨꯜ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯗꯤꯛꯇꯦꯇꯔꯁꯤꯞ ꯆꯂꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯣꯏꯟꯇ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯔꯣꯝꯗ ꯊꯤꯟꯒꯠꯂꯒ ꯍꯦꯚꯟꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯗꯥꯎ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯖ ꯁꯤꯡꯖꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯨꯝ, ꯍꯦꯜ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ." ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯃꯍꯥꯛ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯀꯧ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯣꯕꯣꯞ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯏꯐꯧ ꯐꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯃꯨꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯊꯣꯃꯥꯁ ꯈꯧꯒꯪꯅꯔꯕ ꯃꯈꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅꯗꯤ ꯅꯦꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯡꯈꯠꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯈꯩ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯩꯈꯨꯂꯛꯇ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄꯒꯨꯝꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟ꯫ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇ ꯐꯥꯎ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯕꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤ꯫ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ, ꯋꯥꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ, ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯄꯨꯛ, ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯈꯔꯈꯛ ꯀꯪꯍꯟꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯛꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯖꯩ, ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯔꯨꯅꯤ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ
खजिखक मरैना लेक्चहौबा थेंजहौबसिदा महाकि खौरांगलबा इसिंग अदु मबुक थलक्त्रे लाक्नबा अमगुमना महाक थोकले अदुना साउना हाय किल मी कैसु खुमलक्ते ngaiak hairamlaga amuk lepkhre adudagiri tumina amuk lei amuk ngaiak ki tungda ikan kanadana naha ama laklaga fajana yomlaga manam naina chakhen sang purei aduga magi mit mangda hangdoktuna phongphong sana manam naina nungsirawa yen thongbagi chak aduga totladuna charakle tin aduna kutkut yochaningbana langtaknana mamit mai pomba lauthoktuna naha nupa adu tamna yengba adu khangbu khanglivra khangbu khangdavra khangde naha nupa asi kanna masong phanna lawbomak sungamde Thomas laurure thoklo thangnaba mikupta karigumba mikup amatada tuminna yaplamba thang adunaga thilakpa thoklo sibasu amukki mahak naha nupa aduda chinna thokna wa haiba sungamda tuminna lei British landmi Thomas magi matawasi naha asinadi khanglivra chakhom ama magi chinbal tamna thangchilai tapna yengi hui chakhom adu hawi mahaw adusu charam chatan ravanina kayadi hawna chai mathamoidu tanik tanik i mathang mathang indivana hojikti chak adusu loisilakle pukti thalle adubu isingi aram khorang badi koktri chatkhe amuk naha adu amuk lai aduga ising glass ama pik thana hapa lurava ising adu pithawa tungda karisu haidana chatkhi wa machet amata ngangda Thomas adumak lehawi khalli wakhandasu kayada pangliwa maitai singsi apangba thaunani haisira Thomas magi matawasi mabuk thallaba kawbanina nungsa aduda yaifau phawravasu masasi maitai singda jinban kangthoktravasu chairi adumak singnari makhut singna tapna tapna matamsu hojinki bukti yaurava kawbanina uirum uirum tawrakle nungsa marak aduda uirambani madudagi adumak tumthaki ngaiak asum makok non thaduna ningaidana tumjarambani adubu tablappa ayingba ising marik thingna masada thenglakpada mahak tumlambadagi tapna mamit singalakuna akoivaduda yenglai ngasai ingan ngana ihang hangauwa atia adu amu balaichil adagi akanba nungsit marakta nong churaklamdaigi thili thili tarakpadu ubada mahak masadu lengba sungamda kari thoklagawa khana mipaina khangi mitmangdadi mi amata su ude aduna nanthoknava fanakannadi lengkhotana uktana tawjawani adubu Thomas mahakna khotnava adu hamu hamu mai paktre tanja asida nong adusu phudit phuna nungsitki sahumga loinana churakle masa pumba nong chotlavada mahak ingbana khrak khrak chingsilakle khonjel thokna kayarak sulawi adubu kana amatana hanna yenglaktrabada Thomas mahak amukka hanna mu imasadu upai leita nonglei akanba marakta mahak wana khangle naton dusu phunjilakle ayingbana masa pumba adu sin thunglaklawada mahak makhoigi semlakpa iswarbu chetna ninglai kari dikanani masana tawjaba karmagi phone ni masana phangjaba tabani awa chaitheng marakta wana khangba natna upai leite matamna sumasum haukivana nongsu khajik khajik tang oina khiglakle numitsu makon changlamdaigi mamli mamli tawrakle Thomas magi manakta ngasa ayuk magi manakta laklamba aduga wang hangkiwa ahaladu hojiksu amuk changsilaktuna haire sidi kari sunatteda ichanupa khangbadu kalu poloini awa maichak khara mayoknava taredana thoram kaya thogai kaya su leiri tambanangi ba menga tade ahalasina hairibasi thak thak nikna maya aniduna ingbaga ahalladuda munne yengi thina dingangda tawthorakpa thabakta sathiba matawsing asina maitai singi chatnavira khalai Thomas karam kanda ai thadokadra hangi wahang asi ahalladuda paukhum spirei tapna yengduna chatning labro khangbu kalui cha sidi nangna leirivasi nong matangai asi hairam laga chatki mahaki thamoida numit kayani asumna otlaga thamkidoino haiba asi khalli chak ising pijaduna su asumna lenbu punsi mahing asi mahak pamlaktre nubidangi matam suirakle ngasidi ngarangi matawgumna mai thandi khunga ngasi imam mamba maragasida ingbana sumahak thak thak niktuna khangli wakhal mon mon khanduna wana leidingai tanja sida phimu setpi mioi kharaga
फिंगौ सेटपा मियोय खरगा अमुब समलांसिंग अदु थादोकना माना लेरिबदु तमना लाकपु उरबदा थॉमस मागी मिहुल अदु दक दक लाउरई अकीबा मसु फाउरिबनी असुम मागी मनाक यौरकले अदुगदी मागी मनाक हेक यौबगा थैदुना महाकी तुंगलोमदा हन्ने इंगलमदा चटकी ngaiak leibaga juja makhol kaya am tarai aduga mai nangrang chakpagi makhol su taba hurai karino khali thomas mahakpu maidi lak asida honjinduna hat ka dawribra haina su amuk khali amuk su yengningi karibu dawriba haiba du mangak adu leithokna ba haina di fanakanna tawjavani adubu yadraduna inglabasu khangningda upai leitana dumak lei tungda maijawgi mawongumna mai thagalaktuna leiraba asida इंगलंब मसादु खरदी साफबोय निंगी मरम खंगलुद्रबसु खर कुइना मई असि थारबदि खली अदु मतम असिदा कदर कदर क्लाउना नुंग अमदा पोकपगी मखोलसु मागे नाकोंग असिदा ताबा हुरई उपाइद लैता लाउबसु ngमदा खंगनिंग कया अमा लैरबसु तुमिना अदुमक लेनब तारी फन कुइना मई थाई तारिब मखोल कया अमसु मागे नाकोंग असिदा तारी मतम माना सुम हौजिन खिवना अहिंग असिमदि महाक करिसु चादना हौजिनखी ओजा मैबा वरी लिरंब कुला तुमिन पुकनिंग चंगना तादुन लेरंब देवा केंगबा मदि थेंबा कौरकलेव खोंजेल माइ कैरोमदा यंगलई ngarang ahing athengbada kulama kौबु लाकलंबा नहा अनि अदुगी मनुंगदा मसा खरा पारप तौबा दु ओइरमी करी लेरे इबुंगो युमलोमदा अमुक्ता चटपिरु सिरा ओजा करी कैदौबा यावरगे युमलोमदा ओइना खनरुरसी ओजा अदुमदि हाइदोकनिंद्रबा मतौ अमा उबा फंगलबदा कुला तपना फमलंबदगी हौगत्तुना इमुंगलोमदा चंखी नहा अदुना अहुम अदुदा ओनसिंदुना इबुंगो नोइदि काय कायदगिनो ओजा कुलगी युमसिदा मतम खरा थबक अमा लैबा अदुगी लांबनी याम्बा देवना तपना नहा अदुदा येंगदुना खुमलकपनी करी एंसांगदि चारगिना खोइपो अहाउबदि ओइरमनी थाजद्रेबु हईबु हईनब्रनि नोइबो मुन्ना तारफ तुंगदा देवना मखाताना पाउकुम पिरei हेंजांगी बुति ngarang anu thongkhibagi aremba duga adum chare sida leibusidi thoina hainadabadi leiti yamba mai khara natai chadabasi mangaire ngakna humdudi yenglei naha adu makok adudi o haina nomi kari haining liva haiba du madi khangde ahum adu su thoina khanjiluda tumina duma makhoi ahumgi ngan bu wari sari amai bu kulasu mafi ama hongdoktuna thoglei aduga ahum adugi manaktabu yengna tapna aswaida ngaihak chathoklugi hairabassu chathouso icha singasidi aduga naha aduda amuk onsinduna susil chalo mang tharo nang asum tauna thokminaki ani adubu midyeng amanadi susilna ahuma sitamna yenglaklami wari nungair kansida tukat chehe laima devna tapna yarese kande lao asai fausu chalusi kengvna marak thalei British machadu hatuk yavdubu amuk chak pijadana thamidubu ekhoi mekte si kainomni ne hoinau chawna bu yoga mapuda onsilaga chi edo ta doini mo mabuchil chawmandana ne mina mathakta hekta thamkiba devana amuk hai nang suba pullaga thamlidude pharabani nonglei maraktani wana khangidu thembana ngaikhune moi phingu setpi phimu setpi singna tawridunu kaino devana hangbu yabu wahangni wahangi wadi hangningai yam leida ado kaisu pakhom pirakani di thajade aduna ekhoi ge haibu moina lidiva wari asi mun tabani yengbana khangde law kaidunu chaluse ekhoi si yum ganga sigi wari ga tawtrine power bank dusu sarsum toksin sine nungsa sari ngisida haigumtana ahumasi ngasigi yumda pau phaunadri ngarang ge thodokki mamangda chak chana wa haina kaurakpagi tholakpada phone adusu silent ga thamjilabani chak tokla matungdasu ulagi wari tari ngaida mathang phone da mama mapa singa wari tawbasi pukau kaurabani aduga ayuk simasu hek haugatpaga jinja chingdokpaga chak chawaga kaiga tawbada chak toklaba tung amuk ulagi wari tari vasini imungda dung grong changladuna makhoi gi phone adu lokthorukuna yenglubada mama mapa singi miss call mayamama pareng sana list semlaga leiramlavada hemvana hais fajare siria ngarang kayam nganna tumgine khoi ahumduna purakpa solar ki power bank adu nungsada mafam chana forum la matungda
ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯀꯨꯂꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯂꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯐꯅꯗꯤ ꯊꯥꯞꯇꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯒ ꯈꯨꯠꯌꯥꯏꯒꯅ ꯆꯪꯅ ꯕꯤꯔꯤ ꯑꯃ ꯆꯞꯄꯒ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯎꯏ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯑꯦ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯁꯤꯗ ꯅꯩꯔꯦꯅꯦ ꯆꯨꯔꯨꯞꯀ ꯏꯪꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅꯒ ꯆꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯗꯦꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯨꯛꯂꯞꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯒꯙꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯠꯁꯥ ꯀꯦꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔꯗꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯪꯉꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯁꯦꯜꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯀꯦꯡꯕ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯗꯦꯕꯅ ꯑꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯁꯨ ꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯐꯝꯐꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯗꯦꯕꯅ ꯑꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯁꯤꯔꯥ ꯑꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯅꯔꯣꯜ ꯆꯨꯃꯨ ꯏꯁꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯗꯦꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯕꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔꯗꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯃꯆꯨꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯦꯕ ꯇꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯠ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯐꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯁꯥꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯣ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯄꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯊꯥ ꯂꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯅꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯟꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯔꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯏ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯆꯪꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯎꯕ ꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯦꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯆꯩꯕꯒꯨꯝ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ ꯃꯤꯔꯨꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁꯨ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯧꯔꯛꯇꯦ ꯃꯁꯥꯒ ꯁꯣꯟꯕꯅꯦ ꯆꯔꯝ ꯊꯂꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ इहान हाना नखोइदा वा खरा मफम असिगी ओइना खंगजनदब यादब खरा हाइगेको सोर सांगना होंथरब तुंग माना जमलंब लोइहौद्रब बिरी अदु लोइसिंदुना नाकलदा तपना थमख्रब तुंग वारी लीब हौरई खमलुराई खुन
ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯖꯕꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯖꯥꯇꯤ 6ꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯅꯤꯁꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯤ, ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯣꯞꯅ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯎꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯩꯅ ꯃꯨꯅ ꯆꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅꯤ ꯀꯨꯂꯩ ꯀꯨꯆꯨꯕꯨ ꯉꯝꯃꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯥꯡꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤ, ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯈꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯀꯂꯛꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯖꯩ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯂꯞ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯎꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯇꯨ ꯐꯖꯩꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ, ꯀꯂꯛꯆꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ, ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯉꯛꯅ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯖꯪꯒꯜꯗꯒꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦ? ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯂꯞꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯁꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯇꯨꯡ ꯍꯥꯊꯨ ꯉꯛꯅ, ꯑꯦ, ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯁꯇꯥꯏ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯖꯪꯒꯜꯗꯕꯨ ꯍꯧꯍꯧꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯗꯥꯏ ꯖꯒꯥꯗꯅꯣ? ꯍꯧꯍꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯇꯩꯁꯨ? ꯍꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ, ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯔꯛ ꯍꯧꯔꯝꯕꯅꯦ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯕꯤꯀ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯂꯧ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯝꯕ, ꯑꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄꯅꯤꯗ, ꯃꯤꯡꯒꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯩ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ, ꯇꯥꯡꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ, ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯎꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯒꯦ, ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯅ ꯂꯧꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯤꯁꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯁꯛꯀꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯅꯧꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩ ꯃꯆꯨ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇꯒꯤ ꯄꯠ ꯊꯠꯆꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯆꯤꯟꯖꯕꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯖꯕꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯛꯀ ꯇꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯐꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯕꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ
नाचोम ओइना ममाना सेम्बीबा अयुक्तकी हौजिक फाउबा चिल्लिबा लैरांग मखलसिंग अदु सेमना नोकमी वखल नुंगाइना थोरकपनी यमलोन कैरोनबसिंगनसु नुजा असिगी मतौ उबदा नोकमी कौ nganglakpa manasu nokmi khumba asina chingba kaya tawna asum lapthorai mayumgi thungaldagi matamga sagonana khongthang asisu lepa leita lakpana nungthil pobopsi yausilakadore yumamagi mamangda lepi thoidok hendokna changkhona fajava nokmi da tawba mahakni nakal amaromdadi awaba kayana yengthiribani mata chanabi kayana mahak punbada ayaba pide फजवा चंखोनबा महाकी मतौ असि अतैसिंग अदुना यामना कलकचै अपाम नुंसीसु खरा फावरकलब मतम को ओइरे लैसा अतैसिंगना पामजबा खोइदाजबा नुपासिंगति नुजामागी सक्तमदा खोंजेलदा मतौदा लोइदा ngaunakibana कलकप पोकपनि मरु मपांग ओइबकी मरी चानजबी ममानवी सिंगा लांखोतना नुंगाइबा मिकुप असिसु फंगजद्रविनी तमनिंग पौदम कया महाकी अपेन पेन कया सिंह असिगी तमफम ओइरिबी लेकाय असिना इमा अमाइबी अदुगा महाकीना अमाइबी पिकिया मरी मतामक सुनते युमलोन कैरोनब मक सुनते मयुमदगी लापतक लेरिबी अमाइबी पिकिया सिगा मागदी यामना चानजै अयुक खुदिंग चकचा तोकलब खुदिंग निहाक संग मतम खुदिंग नुजा असिना बिग्या मागी मनाक्त लेदुना अवापो थाजै वरी वताई कया सानजै मीना कीना हंगोइना चनवा लैसा मागी मफमदा थोइदोक्ते अमाइबी असिगा लेजरगता महाकी नोमगी नुमित असि पोथाजरिबनी लवाई मतोन यौरकदौरबा नुक्सागी मैसा फंगद्रिङै लेपलंबदगी मखोंग अदु थांजिन्दुना तबली चंगसिलक्तुना मांगोलदगी फिदा अमा लौरगा तरेंगबु लैना लंगचाक लेबी मागी मतौबु नोकमी येंगना नाकल अदुदा तबलबना फमथै तरेंगबु लैना लेरंबी अमाइबी बिग्या लक्ष्मी लैसाबी मचा मागी मतौ असिदा वहंग अमा हंगी इमादा हाइरंबा नत्रो इचा थोइबी औ हाइरमे अमुक नोकमी तौना लೈ मखल कयागी नाचोम अदुदा येंगना ngasiगी इचागी माइथोंसिदी नहान मखैगा इमान मानदेदा नाचोम अदुनागा फजरिबा फजबनी यामना इमाना सेंबिरिने अइदी इकावबु कावे अमाइबी बिग्या ngasiने नोइदी असिगी चंप्रा पाम्बीगी नाकल मयादा लೈ अमखक सालमे अदुदा अइना हेक्लगा युमदा पुबा अदुगा अइना अखोइ मादा उतबा फजब्राना हेक फजब्रा खंगदे मा अदुम लहौरेदा अदुगी महुतने तु सिगी नाचोमसे असि हाइरगा मागी नाचोम अदु अमुक हन्ना सेमी नोफेट का तौना अमाइबी बिग्यादु वा मखाता थना वा ngama mu hanglei kari ensang charakलब अदुदे हेंसांगा हाउब्रो याम हराउना इचाना उरिसे सौग्री अमा तवे अदुगा बोरागा अदो ngasiसे कै लेके मी खरा अखोइगी लाइसंग मनाक्ता लेहौबु उरei अइना लंबीदा लाकपदा अइना हाइबदा नंगना खंगलरोइने मदुदी इचा थोइबी इरा थौनी हाइबदो अदुनी ngaiha wari asum tawi machi makha yangbi angang ni nungsina amaibi bikyana icha thoibi haina gobi mangonda ado amaibi nang bo ingonda amaibi haidna koba si koganuda imara indom chara inera indola kauningba ama hekta kau abo kogi suyai amaibi haina sum koba se yamna lapthoknaba male haibanida icha thoibi nangbo machindu sukchilaga tali kaisu ngamoi aidi amaibi bigya haidna adum kawgani ado nistai haise amaibi noigi atopa jaga dasu haudabro ngasa ayukta amakhakti satlambani adu aini heklabasu imana pamena laukrabani yam pambabudi oideda ado sum chiningi dana makhal nokmi makong khujina dudaga hairab pai boi tawdana wakhal nungai na leiwa angang asi matawasida bigyana tapna yenguni he masigi angang sidiba nistai haibro nangido hoi wakhal ngai haktang khali mahak thajabung amde angang asina hairiba asi laisa pungkak pharaglabini masada awatpa machet ama phauba pakpanate adubu matamgi chunaba thabak sing mangondadi thoidokna kanabu oide asimakna angang macha amagum hakchangna chauba taret phajilaklabasu wakhalda khara mapung phaba wachari थाजबसु अमुक नमदे अदुबु अमुकसु थाजरोय सिंगमदे मरक असगी लंगदाइदा लेप्तुना ngaiak wakhal amada tawringai bigya mahak mana tawramba thabagadu leptuna tablap hogalaktuna hairei
Icha thoibia ngasise ai amaiba ama unagadaba lay ngahak sum sida leiramge haibra natraga yumda thinbiramo haibra ha as talhe amai bisidi phare thinbiramo chatminakrasi ai thanda chatpari talle sarakan sida marak thatna lok tabli khurai abok aduna ahum aduda yengna haire isusa nabokse wa kuina sangna ngangbasi yadre ne he hayeng amuk thengnasi hayeng makha amuk legi ko nabokse hakchangase ikan kandreda taurise nakhoisu nungthul popok asida nakhoi ahumtang tarak leibase khudong kaya charoi aduna namanaba adugi manakta chalaba tau isusa abo ekoi thinjaramge abo ki yum phawba yare da nakhoi hannaba tawro matamna hojindringai ahum adusu abokna haibagi matung inna mai leituna asum kulagi yum tamna lakpa hawi asum chatpa hobuga kengbana ekhodi wari gi bakta aboki mingam tangudra hoine he kumlakpani kengbagi wada devana adudagi themba tamna onsinduna devana makhatai awoiva nangsu khara ningsingba yabani akhoi ani na sum nganglaga gada sarira kaino tumina ta leiba thembasu yow tawdana noi loi silone ha aina rose koksida ningsing laktraga aina mu kaidau ko haibno awai akumarakta makhoi ahum asina leiriba mafam asida kanagumba amana inerakpagi tabli ba makhol ahum asina taba phanglai haifet tungdasu yengi kana leibagi mami ude nungthilsu oibanina akiba haiba adumadi thoina phauramde wana gere launa haibagi makolsu tanja asida taraklabda ahum asi mathakta sum bap oidna yakhatpada amuba amana wa maraktaki khwaidagi sangba amagi matonda tonglaga arangba mamit ani aduna ahum aduda munna yengdun leiramba aduda makoisu tharak phungatpa makhai chenba horei amaiba kulagi thongal yoksilakpada kulla mahaksu makhoigi mitmangda tabli lakpa makhoina suure aduna makhoi kulla magi manak tamna chensilai akanba sahum amaga loinana magi manak tamna chensilakliba ahum asi tamna yenglakpani kullana hais kari sahumna lairoi tawrida sidi kanabu oirikaba marup ahum asida wari liriba abokasi nungthil pobo phawbada aki akhang nanglaba sina kullana athubada ahum asigi fanaba torkadoribra marak asida amaiba mani mahak kanano kadaida lay khangba ngamlibra numit asigi nungthil amaiba kullabu lawba laktuna susilga loinaduna mayum lomdagi thoraklabatung kulla mahak selumgi mayum tamna lakminai selumgi thongalda khong thangchilakpada sahum amana changsilakanu haibagi matagum inthorakpada kullana mabukningta hairap jinglap noktuna machinda laiwa ama solabatung thongal kansilaktuna changsilakpani nungthil matam oirabasu akanba sahum kayana maikai kayada ninduna leiba asi ubada thoidokna kulla mahakna akiba phaurudrabasu leiriba miyam atai karisu khangjadaba michamsing asidi awababu piramgadra haina mahak mipaiba phaudaba natte adubu hakthengna masamakna mayokna wahaibadu thoklavanina ngamdringai mai laithoklaroi khan mana tapna sumangda thariba fidatuda phamlaktuna sor sangna amtang hotoktuna kari tana seva kri khudong chadaba leire angauba phina leiteng libi laibuktana amuba chandal khakpa naidraba pirangna mit anidu tungduna leiba isingum chonge tawduna leiriba adu khunam aduna haifet nanthokduna kula mangonda yengna leikidraba selumgi taloi oiribiduna tapna oja ipurabagi thawaisu ngamnamak ayat apan yauda mathau mangam pangthokraba asifawda manal khara asum leiba adagi machi saphongbagi mami kayana chingba tawba asi ojana masigi maramse hainingliba wafam asi kulana thangai sengna khangi adumakna mahak dablap selumgi loina viasigi warol asi tarabatung hairei icha sakpi imu kumbi ibema nahakki napuroibagi thawaina lairibakta santi phangna kakraba thoklabasu mahakki thawaida changsinduna sanaramliba thawai ahum aduna napuroibagi mahut sinna saphongduna aki akhang ayet apanna jingbasing piribani
ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯎꯃꯪꯗ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯩꯃ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯨ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯌꯋꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯒꯗꯧꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯇꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯟꯊꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯌꯥꯡꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯇꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯏꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯃꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯅꯤꯜ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯦꯠꯄꯅ ꯊꯜꯂꯝꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯂꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯈꯔ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯧꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯦꯛꯁꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯁꯦꯂꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯨꯂꯅ ꯆꯩ ꯍꯩ ꯁꯦꯂꯨꯝꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝ ꯏꯅꯥꯎꯒꯨꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥꯅꯣ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯉꯔꯥꯡꯇꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯀꯣꯏꯆꯥꯁꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯨ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯕꯒ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯎꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯨꯂ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯂꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯛꯅꯔꯔꯦ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯉꯛꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯨꯂ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯎꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯨꯂꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯠ ꯇꯧꯅ ꯀꯨꯂꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯂꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯍꯤꯔꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯇ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯑꯐꯕ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯈꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯀꯣꯝꯗ ꯄꯨꯊꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ
ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯧꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯐꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯋꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯎꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯊꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯍꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯐꯥꯊꯖꯧ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯖꯒꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯝꯍꯟꯗꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯃꯛꯁꯨ ꯑꯈꯪꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯐꯥꯊꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯀꯨꯂꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯧꯗꯦ ꯀꯨꯂꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯊꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯔ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯁꯧꯒꯠꯅ ꯆꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯂꯗ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯨꯂꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏꯊꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨ ꯂꯤꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯂꯨꯖꯒꯦꯁꯨ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯑꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯎꯔꯩ ꯄꯥꯔꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯦꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯤꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯔꯁꯨ ꯁꯥꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯀꯧꯅꯥꯒꯤ ꯐꯛ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯌꯦꯡꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯤꯠꯂꯛꯄ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯅ ꯎꯟꯁꯥ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯒꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯩꯔꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁꯥꯒꯠꯂꯝꯕ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯕꯗꯨ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯂꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯩ ꯀꯨꯂ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯌꯥꯎꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯖꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯕꯨ ꯍꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯜꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯀꯨꯝ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯊꯥ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯠ ꯑꯋꯥꯟ ꯊꯥ ꯅꯥꯀꯦꯟ ꯊꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯣꯡꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯖꯐꯝꯒꯨꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯆꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯟ ꯁꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯔꯪꯅ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯝꯂꯨꯔꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯍꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯒꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯂꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯈꯪꯂꯁꯤ ꯀꯨꯂꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯈꯝꯂꯨꯔꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ
ब्रिटिश मचा थॉमस की पुंसीदा करी थोगलक्पा करी वारी बुलैवा खंग नंब्रे यंगलसी अयुकी चाकती पीजेबिख्रे उचिन नाचिन करी तौगनी हामु हामु गुमनी ममित मित्सांग मरक्ता मोलबा हक्चांग अदुगा चिन्या सेंगदा अनाब फावरबनी इकी खोंगजेल तपथरक्लब्रा चेना पुनसिनबगी अदुना थॉमस मा मुक्पा असिमरी तोकले मिटमांगदा हंजिन हंजिन उरिवा अदु मंगाइरे नुंगतीगी माग मिटमांगदा उवा नुमित निनी हुमनी थुबदा मंगाइरी मा वावनदी मपुम थिले मागी वा ताविनवा कनासु लैत्रबनी लाकमिनवा कांगबुरोय सिंगुना कदाइदा मखोय सिंगी लुचिंगबा मकोक ओइरिबा सिंग अदुदी मागी खोंगुलबु लिरक्लरोइदबरा नत्रगा माग लाकमिनवा खोंगबुरोय सिंग अदु लोइना ngamnamak thawai thakrabra hingauwa amatanasu मखोगी लेफम अदु तमना चलगा थॉमस महाकपु बंदी ओइना फादुना याइफोफोहौरी हाइबा असि तमद्रबा जाला अमुकसु खले माना हाइबगी तुंग इन्ना मागी लानमी पुमनमक्ति खोंग तुंग हंदा मांग तमना मागुमना चेलकपनी थाजरक्त्रे अहिंबा लानमी यावरमगनी हाइबा महाक असुम तौना वाना चांगना पुंसी असि लेनबा तारब्रा हाइना खलई पुनलिबा असिदा थादोकपिरदि थॉमस मागी लमदा चलदुना मागी लानमी कया अमा अमुक पुरक्तुना लंदा संदुना खुन्ना सिमक खुंताक लानसी हनगे खली अइबु नुमित कयानिका थमगद्रा सुना करी नुमित हाटकनी आई करम हाटकदोबु जाना मैते सिंगदी फासी यामना तौगनबनी अइसु अदुमना तौगदोय जाला नत्रगा ngakta oina thangna thugadra aikhoigi lonsu khangi aikhoigi chanabi matungina makhoina ibu hatkadauba jala wakhal kayani khaliba makhaisu lusili akiba sumsum henjalakpagum tawrakle karamba miha tawgani mangonda numit kayani mahak asumna leigadawa asina chingba sigi wakhalda Thomas hojik makokadu tangdu leitaba haibadu oidre asum tawna khalingai cherak asida sagol tongduna nupa ahum khak mag manak tamna sagol gi krok krok thangba makhol marakta changsilai kari amuk thoklaba khali Thomas akibu wakhal ma paisilai mabu miyam mangda hatnaba mabu lawba laklabra natraga kana udringai cheraga sida mabu makhoigi khwangda yepliba thangsang asina yanduna hatoklamgodoribra machin punsinba makti nattabadina mahak lauge di khanbani adubu kana laktuna mabu kanbigani khali थक थकनी मकलाकनी दु मागी अरोइब मिकुप ओइरब्रा थॉमस महाक मफम असिदा अरोइब सोर होंदोरब्रा खन्ना मिटमांग दु उरिबा बिसक अहुम असिदा येंगदुना लेरक्ली सुम येंगदुना लेरंबदगी योक्सिलक्तुना नुपा अहुम अदुसु सगोल सायांग थकतगी कुमथरक्तुना थॉमस मागी मनाक तमना चंगसिलै खमब्रांगदना लेपलरे मागी मिटमांगदा नुपा अहुम अदु खरवांग चावा नुपा अदुना हाना मंगोंदा येंगलक्तुना हाउ आर यू मिस्टर पाखुम पीदे अदुगी महुत्ता ngakchana nupa aduda munna yengduna lei Thomas kari pakhum pisi khali maha adubu kina adumak nupa makhoi ahum aduda tingak yenglaga leivanatana kari bu tawruni nupa amana mo oh nangdi English lon de haine kari no British macha ma oirka English lon de haise haitabarane ikai ni ngai ni farese ai khoina khangawdana lakpa sida nangdi thamoi duda akiba phawra फाउरुनु आई वाइगिसे आइगी मिंगना बदे अदुगा असिगी अनीसिना बके अदुगा माना बथेम आइखोय हुमसी कनानो करिनो हाइबा सिदि नंगना खंद्रबसु यारनी हुजिकी ओइना नंग आइखोय का चटप तारे अरुब थबकनी अदुगिनी आइखोयना लाक्लिबासि नंगबु लौ लाक्लिबनी अदुदगी माना पुलिबा अदु लौथोई थादोकपगा थॉमस महाक मखादा उपसिलगा ताई इगी खोंजेलना मतम सांगना मथौ फजना तौरुद्रबनिना मची खामजेक्लगा लेबदा मसागे अनाबा फावरई ngaihakia kanba chaina sing aduna Thomas mahak mamai sukchilaga khanglingai tanja aduda mahaki sagan ani pairaga karigumba amada thamduna makok thakta ising aingmana joro joro haitharei khanghoudaba mikupta thokpa thodokni haisi aingba ising aduna saraba nungsa marakaduda haitharakpaduda masado ing lawi maksu usilamba mamit ani chaina khol khangbada sukchilamba mamaidu pangthoraktuna yanglakpada sapwanama bade haikiba nupaduna mangonda yengduna piraka lerambada mahak thuna losilaga mu mangonda tingak yengkalai makhatana badena phatphat loisilo bucket susidlaire
इसिंगसिदि याउरिबा असिना कोननब तौरो अखोय सिदा लेगे असी हायरगा थोखी ज्ञान ngahak मम्मी थॉमस मनम मनम हाइजिलकपदुदा अदुबु सुम उंगलगा लेबदि याद्रबनिना लेरंबा इसिंग अदुना पांगना सानबा इरुजा थोकलगा थमलिबा फी अदु सेचिनबा लोयरगा हायरei लोरे तुंगोन थोक्तुना मागे मनाक्ता लाई अदुगा तोंगनबा मपीरबा मतुंगदा वदे मखा तारei नराइबक्ति फब जानिने नंगसे ज्ञान तादे करिनो हायरे महाक अदुबु तिंगक तिंगक येंगबा नतना करिबु तौरुने तोंगहल्ली वदेगी सगोल पनिंग अदुदा अदुदगी मफम अदु थादोरकले तुंग ओंदुना अमुक्तंगदी थॉमस महाक महाकना येंगदुना लेरंबा मान उगे फंगिद्रबा महाकि तुंगी मसक अदु येंगनिंगना येंगलई ममित हाइफेट लंखली वखलदना करम नोय थोकद्रने नहानगी लोइसिन खिद्रे मागी वखलदु कुद्रुक कुद्रुक मखोल मरक्ता सोल मसा अदुगा लोइनना चटखी मफम अदु थादोकलमलगा फन सांगना वा मचेत अमत्ता ngangnadana थौरकपनि हौजिक्ति मियामना चोनना तिन्ना लेरंबा मफम अमदा थॉमस महाक योक्सिलकले नुपा अहुम अदुगा लोइनना अंगक्पा अकीवा पाखटपन पुनसिली थॉमस मरक असिदा चरांगनबा मसु फाउरदि मपाल ओइरब लेपलमबदु महाक तंचा येंगगा चेनबा तौबनि अदुबु तुंगदा मागा लाकमिनखिवा नुपा अहुम अदुना फाजिनदुना चंगमिनरई मियाम मरक अदुदा मागे अरोइब नुमित ओइरे खालिंग असिदि थॉमस मैते लेबाक असिदा मतम सांगना लेरकलबनि मैते लेसाबि कयागा वारी चिलोकनबदगी मैते की लोन अयाम्बा खंगलबगुंबनि हाइबदा अदु अरुम अयांग मानदबा सिखक्तनि अकोइबसिंग अदु ममित अरंगबा अनिदुना मुन्ना मुन्ना येंगी थॉमस थौरमम पांगथोकपगी मओंगनि अदुबु खुन मियाम अमा हुपना पांगथोकलिबा असि करिनो हाइबा महा खंगलमदे थाजरुदे मागी मिटमांग असिदा उरिबसिंग असि यामलब मियाम असि मफम असिदा तेलगा लेरमलिबा मंगोंददि हन्ना फावबा ओनसिलक्ति मियाम अदु करमना असुक यामलिबनो असिगी वाखलदा तावी असुक कुइना लेरकपदा महाकना खुल अमतदा यामलब मियाम अमा लेरंबसी थेंगनरक्तरि यामलब थोकलबसु खुन अनि हुमगा पुनसिलगा यामबनि नत्रगा खुन अहुम मरी गुंबा पुनसिलगा पांगथोकपा थौरमगा ओइबजाला हाइना ngahak amuk khali खोंथांसु लेपदबना हौजिक्ति ममांग इथंग थंगना लेपलरे मियाम अमना ngasai लेपसन फमजन तौरंबगी थोइना उदबनी अदुबु हौजिक्ति उरे मागी ममांगदा फिंगौ सेटपी अहल नुपी अहुमना कोइसिनदुना मयाई चबुक्ता केंडल अमा थालदुना खोंग्राई चन्ना फमलगा केंडल अदुगी माइकई मरीदा युंगलिवा चैतेक मरी अदु मतेक मतेक अममम पाइदुना थुदेरकपगी मतांग अदु यौरपदा मी अमना अवा चैना खांगा लौरपदा थॉमस महाक लाउबगी मखोल तारिबा दोमदा ओनसिनदुना ममाइदु येंगई ममित अदु लंखलगा कइनो सिदे खंगहौदे थॉमस महाक की मसा सागन अदु खंगपाइ पाइरक्तुना अहल नुपी अहुम अदुगी मनाक तमना लाक्तना इनसिलई उप्रांग उमना ताइ अदुगा ममाय अदु हाइरप कीना यंखलकपदा उट ओइ कई ओइ तौवा मकुप अमना मागे मिट मपा चाना चाइसिलई खंगहौदे ngaksamda थौरी थोकी अदुगा खंग्यान यानखलई सोर खंगथिंग थिंगी थॉमस महाक मसादा थोकलिबसी करिनो खंगदे ज्ञानसु असुम असुम खजिक खजिकतगी मांगे मांगे तौरकले अदुदगिदे ब्रिटिश मचा थॉमस अदु मंगक्सम लाखतुना हातख्रबतुंग खुन्नदुदा थॉमस हातखिबगी ममीनी हाइबगी खुदम ओइना सेमदुना अरुब कोम अमा तौखि अदुगा कोम अदुगी मनुंगदा थॉमस मागे असीबा हक्चांग अदु हापचिंदुना मनुंग अदुदा थाउना चिंगबा हैजिंदुना साथीबा मिहाता थॉमस माबु हातखिबनी मदुगी तुंग मतम खरा लेरगा ब्रिटिश लानमीना नमदुना थॉमस मागी खोंगुल लेरकपदा खुन्नसी थेंगनखि अदुदगी खुन्नसिबु मखोइना इराय लाइना खुदुम चनबा ngamखि अदुदगी मफम अदुदा लेरंबा मियोय कयाबुसु हातपा नैबा तौबदगी थाक वांगना चौखलबा मफम असि यामलबा ब्रिटिश की तेंगोल अदुना थुमजिनखिबना माइथीबा ताखिबनि नेचासा मदुगी मतुंगदा लेखिद्रब थॉमस मागे असीबा हक्चांग अदुना खुन पुंबा सिबु मी अमत्ता लेमना थादना तमनबा अमदि मिहान मिपुन कया तमथीरबा थवाय अदुना ओटबा हौरखि मखोइगी लानमी ओइरिबा ब्रिटिश कया फावबा महागना लेमना अमत्ता थारमदे मरमदि महाग अदुक्की मतिक पेनखिदबनि मागे पेनद्रबा थवाय अदुना तमनबा हेनमनखिबना
ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯊꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯜꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯅꯤꯜꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯨꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯅꯈꯤꯗꯦ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯒꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯨꯔꯦ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯨꯔꯛꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯀꯨꯂ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯨ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯏꯔꯨꯖꯅꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯥꯏ ꯇꯧꯔꯣ ꯂꯨꯖꯅꯕ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯨꯂ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯀꯧ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯕꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ ꯈꯟꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯀꯦꯡꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯨꯝ ꯗꯦꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯊꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯁꯨꯛꯂꯞꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯛꯇꯕ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣ ꯕꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯛꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯍꯜ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯝꯕꯗ ꯄꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯝꯂꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯧꯅꯥꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯅꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯂꯩꯊꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯏꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯈꯔꯒ ꯇꯟꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯨꯖꯁꯦꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯂꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯤꯅꯔꯤ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯩꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯈꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯕꯩ ꯈꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯥꯛꯅꯤ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯍꯩ ꯃꯤꯁꯨ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩ ꯀꯥꯏꯅꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀꯗꯨ ꯂꯣꯜꯂꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯤꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯃꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯃꯩꯒ ꯊꯥꯟꯗꯕꯒ ꯐꯣꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯏꯔꯨꯖꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯁꯣꯂꯔ ꯄꯥꯋꯔ ꯕꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯦꯒꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯑꯣꯠꯄ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯄꯥꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯂꯩꯔꯤꯇꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ
ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯜꯂꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯅ ꯂꯥꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝꯂꯣꯟ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯂꯣꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯖꯔꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯔꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯗꯦꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯀꯤꯔꯞꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯅꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯀꯟꯊꯠꯂꯦ ꯍꯩ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯒ ꯐꯪꯂꯛꯑꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯨꯂ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤ ꯄꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯥꯗ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯆꯦꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯨꯛ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯃꯁꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯈꯨꯠꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯕ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛꯂꯣꯡ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯦꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯆꯦꯅꯥ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯏꯁꯜꯂꯝꯗꯦ ꯌꯦꯛꯁꯟ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩ ꯑꯊꯥꯕꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯦꯟꯇꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯈꯔ ꯏꯔꯝꯃꯤ ꯗꯦꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯗꯦꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇ ꯄꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯗꯦꯕꯗꯧꯅ ꯈꯟꯖꯟꯕ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯗꯦꯕ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯉꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯅꯥꯔꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯦꯕ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯣꯏ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯔ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯕꯨꯙꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯡꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦꯗꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯟꯒꯗꯕ ꯁꯣꯔ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯅꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯎꯠꯊꯣꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯃꯥꯡꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯔꯞ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯀꯨꯂꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯨꯔꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯧꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯂꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯎꯔꯛꯂꯕꯗ
ahum asigi maithongi sakfamda ahongba mami tapna tapna taba haurakle adubu deva mana khanbaga atay asina khanbagadi khara tongali jingnavana mang tharaklabda deva phamungdagi taplapna kumtharai makhut yetana phone du pai aduga oidana lairik apabadu pairaga kumtharakle phamungdagi lairik tu hana makhad thamlami aduga chakhum oiriva ka aduda makhong adu tapna tapna thanglakpa haurai deva ani dusu kiwa khara khara hauraklavani mitmangda uriva mayeksing drissa sing aduda nungthilni haijabagi wani amamba marak asida karibu uruni manung aduda flash ke mangal aduna yaivada phaglang singda hakliva sing yan yanduna leiva kaya sing aduda iseng sengna aduma uravani matang asida ka hena devana yengning luriva sing asina ngarang makhoina ukiva chafu makhal sing thang makhal uchek asiva sa asibana chingba kaya adu uba phangkhigadra haina sangsilakpani deva khangningba amaga loinana chakhum lomda changlaknaba tawrakpani lepa leita thanglakpana chakhumgi ka adu yawrakadore chana chana koibagi faglangsing asidagi yan yanduna leiva aki akiba kaya khujinna khotpa yekpagi mayek singna faglangsingda mami sengphatana tavdu phone gi flash ki mangal marakta yenga lakpani kidapna humasi chakhumda khong thangjilamdai khongkap ahum mari watlingaida mapaldagi ahu makolamana kaurakpada ahumgi khongthangsing adu chap lepi kulana khangkau kaurakpani ibungo noibu imungda leibu natrane he ibungo imungda changlakprasu changlakta mapalda sumlaurka leibagi matawa sida taningdraduna thembana kalap mapalda leiriva kulatana maongda au khura leye mapalda mukta thola une noibo karamba khongthangna fagani khali ngaihak adubu kulamana kaurava sina arubu oiramgadabra khana ahumadu haunaduna thorakle mapallomda leptuna dumak leirami mapanda kula humangi ichel kharasu maraibak manatonamadi mamaigi saruk singda chelami deba makhoi ahumadusu taplap sumanglomda kumtharaktuna kula mangonda yenglaklare kari leiravaki khana kulana makhoi ki wahang puwa matau singaduda nakhoi bu irujagani hayubadai lujabaga loirabro noibo polang khoktaga phi phobusu ude lujadrabro natraga phi hongdoknava yautabagirane devna khumlai khura kainone ekhoido sum hakchit langbu oina phamobada sum silava ada hayeng oina lujarasirana lujadrawa luraknana ahumaduda yenglaklami kula aduga changki imung yaudrangai wahi khara nupa ahumduna tanabagi maongda hairami imungda sum laisilaga kok phak chinnabani aduna ngaihak sum chathoklu sona khoi thabak khara tawge ngasidi nang khurase changkhre kula sumang aduda leptuna leiriba ahumadusu kai hairuni thoglai tabli ngasai makhoi humna hanubi amaka wari tawkhiba mafam pothanabu oina chaba phampham adu tamna tabli lakli ahumadusu wari sudumuk tawi thembana cheirak aduda wahang ama thechilai ekoina khandokpu wahang aduna konrani ko ekoina hangtuisa ha kari hayi kengba deba hoi yabe yareda ekoisu fajana khalaga semba wahang ni kaino loiramlani khali kengbagi paukhomni asi haidokraga debda muk hairap yenglaga wahang hanglai hangningai wahang se ekoina khalisina yaratran deba nangna kharamuna khanbado thoe ekoi ni deidi nangna khara singba henbanina kari chithana tahobado yengonang munna khali deva wakalani suna chaithokte machai tava thodok sing makhoina thengna kiba sing khanghoba sing mayam adu sagalaga kumna khalaba matungda makhoina bap tadaba sing nainaratuna wahang kaya onthorakpani asum chana kari hangba yaba haina khalingaida thembagi wahaida khalamba wakhal sing chaikibani masagi aboktune tu makut adu thiladuna tai ani duda ure ani dusu laptakna masagi hanubi aduna phamauwa mafam aduda inthina handaksu biriyama chingna phamduna leirabani harauna deva amade ani dusu chenchatna hanubi adu ki manak yoksinki mamit suklapna naha pakhang ahum aduda yengi hanubi dusu karisu hairakte karibu khanba ahum asi karamba mapadagi wa hudoksi khanduna lei asum chaplepnaga leibusu tanbanina phampham aduda khajik lapnana phamlaba matungda devana abo nasu singse ngasai nungthilda aboka wari tawkhibutuni
Haima, noidi ngasaidagi handriba wa oire. Sida mari mataga leibro. Leitedabo ado leifambudi lei. Nakoina changlei isigi maram khangi. Ado isusa nodu wari makhado hayeng oina lidagene. Karigumba liruba thoklo. Si taraka to adi. Ngasai nungthil ama lire. Haujik amaga liradi. Anirak thoedo. Adudi kaya tare. Chang si tabasina. Aina sunungaitre. Noida sunungairoi. Aduna hayeng awat pado. Habok na khangba khai. Nakhoida loina lige ko. Makatav sungamda ahumasi tumin hoi haiduna hanubi aduga wari watai kaya sanaje. Numidangi matamni hamu ngarangi matawgum ngasisu chagen sang toklaw matungda makoi hum yawhalamdi kulana aduga makoi humna adumak famung aduda famduna imungi mi singa wari sanari koina jingatana moongda wari tawi ahumasi khanghande yumgi miyoi singda makoin tawriba sing asumna leirambani ahumadu thangnaba mikupta makoigi nakalgi phaklang aduda khujina khotpagi makol khajik taba horai tapna kholampana khajik tagi kan khalaklabada ahumasisu iseng sengna tarakle hairap amaga yengna tukale ngasai nungthil kulana haikiba warol adagi makoi humsina akiba kaya phajilagu thoktabadagi karisu tawdaba amagum leirakle asum ngai ha kholambadagi hendoraklaga chetpagi khonjel amumuksu taraklami tapna amuksu isaigi sur angbugumna tarai yumthakta chatpagi khonjel na chingbusum leptana taraklabada koya singadu leiba gumlaktraduna kulamana leiba domda chenchat chattuna laktare Themba amadi kengba ani siri kulamagi manak yauraduna kulamangonda yengduna pakhatna haire khura ekhoina lebkaro tamnare ekhoisu tumina leibani yadre kainom tawre kari matawno ngasisia phai puja ma tawsi horen chak isinga togane inthijana tawrase asum ngahak phami mondrangambadani kengba amadi themba ani leiribasi kanana kari tawri kanana kari khangde makhoi Kulamagi maithongi fivam ude makhoi anina adubu kulamaha achamba midinate haidokte takthokte maha kanano karino haivana chingba tamthokte makhoida adubu miro nikula humang kana mamit mamai langkhatna leibagi matau kengba amadi thembana ukhide asoibani marup ani asigide apangba mapal thokpani makhoi ani si devadawna wakhal munna khanba haite kaisu natragana achit akom yengba kanba themba sinadi Tanja ama magi mit anisidagi nanthokadawre chairak asida deba mana kadomda guha adudani chakpol loihokdaba amuba chanduwa aduna tariva marub ahungki khongulki mamida kupsinbasi thonglakadawre masina karigumba thangai sengna yumbi mari asina koisiliba lei asigi manungda tariva marub ahum asigi khongul mamai asida sinba thungna chanduwa asina kupsin khraba mikupta kari oirakadoriba khangdri kananasu udi kananasu adubu goa asidadi mathong phangdaba layak kaya ama mayak sengboi sengdaboi tarakle mamini karamba mamai phongamdraw paukhonggi mami kanana phungbigadaba khangdri michamni marup ahumasi karisu khangbanate makhoina adubu araibu khongfamda lefande bidhata mana arubu changyeng amadi leihalli kari changyengno mapu mana siliba Gua asigi chap chaba likhun ngasi fawpa kanamtana khangba ngamde pangano wakhal khanbatamu takpani mapu mana araiba nate adumakna hairabani matau ahum asida wakhal khanbatamu laithokanu laidabani punsi aruba tangka kayana koisilaga leibani phongamdraw pakhongdu phongbu ngamnaba honarakle mapu asina Gua asigi manungdagi pena khajiktang nokpagi khonjelsu tahalakle matam yamlaktre Phonglarani wahang asigi paukum marip chumba paukum pinaba honarakle marup ahum asigidamak leplagi ningnakle mapu mahakna asomdana amuk matam khara hangatse kengba amadi thembana mangthana chenchat khrabada deva khonglei tapthana thangduna leithahubani magi thamoida insilakpa amagumna mana phakiba laironadu solakle mafam asida ure drisya kaya adu kengba amadi thembana
उसिलुदबनी खंजिलुदबनी कुलगी मतौदा महाक चिंगनब पोक्लक्लबनी कुपना येंगबा मिट येंगनी देवगी मुन्ना खनबा वाखन्नि मागी लाइरबी ममा लाइरबा मपाना पिकलिंगैदगी हौना मपाल थोकना कोइब खोटबा पुबिद्रबसु वखलौसिंग ओइनबा वारी कया पौता कयाना योमलगा चावरपनी देवा मागी थमोइदा ममी ताख्रबा पोट अदुमगी matangda marik chumba likhun mamutana izinbana magi hainabi oiduna lakpani urakle hujikti magi mitmangda mami kaya ama yumgi phaglang singda hakpa mami kaya amadi chakhum madugi kachin aduda leivasing mahak asumasum yengladuna lakpana kula magi manak yoksilakle devana kulavu hek urakpa mikupta tharak phunkat khiduna leimaida hai tharakle somdana kengba amadi themba makoi ani ki थोप वखल ताउरग लेवदुदा देवगी वखल ओसिलुदबनी अदुबु कुलना माना तौरिबा अदु लोइसिंदुना थोरकपदा देव उद्रवदा मा खरा ngaklepna हाय इबुंगो नोइनी खक्ता लाकप्रा अमना खोइगिना ताउदुदी कदाइद लेहोरे ज्ञान लाई अनिसी हाइरप अमगा येंगनरगा लेरंबनी अदुबु देव उरक्त्रवदा फुखौगलक्तुना ए खुरा देवदी मासु अखोइग पुलप लाकमिनरपने चाखोमलोमदा हाथुना चंगलकपदा कना उद्रिंगै कुलना हाना उरे देवता दुना लेरिबदु अकोइबदा हाइरप येंगे अदुबु उदे करिसु असुमनसुम थंबदी यादवनिना देवगे हक्चांग अदु पोनखतुना फमुंगदा थांजिन्नवा कुलग लोइनना चंगलकपदा ngasai मखोइ हुमना पाखिबा थेंगनखिबा लाइरिक अपाबा अदु कुल महाकना थमलंबा अदुगी हाइरप चेबलप लेरंबा अदुदा महाक ngakchanana येंगे अदुबु थोइना खंजिलुबा तौदे फमुंग अदुदा देवबु थमलमदुना लाइरोन नम सोलबा तुंग देवगी मराइबक्ता नांथबिरमे असुमना तौरबा तुंग केंगबा अमदी थेंबदुसु इसिंग असेंग खरा खिकपीदुना कीदनबा वहाई कया हाइरका चाखुमलोमदा चाक इसिंग लोइसिनबा चंखी केंगबा थेंबा अनिदुसु देवगी नाकल ओइरपना फमदुना फोन अदु पाइदुना अकीबा थेंबा ओइना येंगदुना लै वरिगा सानाजद्रे अनिसि थोइना कीरे मखोयनी ngaiak sum tumina lei maraka sida devana machil hairap lenglakpadu makhoi ni sure warol oina haibagi matau ubada anidu manakongdu thangjinduna devagi chinban mayada thamlakle tapna hairei sahum kanhandana ha lairik phaklong mitram tumin amuk leiki handaki thawng asida ani asigi wakhalda su karino makhalakle देव माना असुमना मखोइदगी सिंगबा हेनबा वखल खनबा हेनबा सिदा मखोइ अनिसु करिनो खंगदबा इथिलमा फरुकलदुना ngasai कुलमाना मुन्ने येंगलंबा मखोइनसु नुंगथिलदा पाखिबा अपाब लाइरिक अमनबा दुदा मुन्ने येंगलदुन लेरकले हाइरप येंगनरकले अनिसि अदुदगी लाइरिक अदु कुल खंगहंदबिदा लौरदुना अमममता फाक्तुना येंगलकले फकलोंग मित्रंग हाइबचेना अदु थेक्चिंदुना लेरंबदा अनि एसिसु मोइन मना चोइदना इरमलिबा लाइरोन मतेक सिंग अदु पारकले कयाम बुलुरुनी थवाई हक्चांग अनि चंगना पारकलबनिना मंगा तरुकलक चंगना हंजिन पारकलबदा चिनफा फारदना लाइरिक अदु निंगथीना खुमजिन किदुना थंफम अदुदा मपोप काइदा लाइरिक अदु थमलबतुं देवकी नाकल ओइरपना फमदुना अमगा येंगदुना लेरकले अदुदगी तपना मखोयनिना फाबा अदु चप मानबा खोनफमदा तबलब हाइगी हाइदुना सेम सारकलबदा कुलन कौरई चाखुमदगी खोन कलपना इबुंगा चाक लोइरेने हे चानब तौरसी लाओ नखुदना सागदो हामनरो अमगा येंगनै हदुगा देवदा हाइरप अमु अदगी हकुलकले फमुंग अदुदगी अदुगा चाखुमलमदु चगलई कुलसु मखोइ बुंगाइरंबगी मतौगुमना चाक इसिंग थीरदुना फमलगा हेंसांग हापतुना लै केंगबना तबलब कुलदे येंगदुना वहंगमा खुरा अखोई ताव मसी महाक क्या लागलग चाजरसनु पाखतपा थुखतपा हेनखिबगी मसासी खरा सोंथबनी चाक हेंजांगसु सेंगना खागलग लै होरेन हुगलग माइ चाजरनी देवमाना खंगबा सिगुम केंगबा मदि थेंबनदी खंगबनत्रि कुला मंगोंदा खजिकता फावबा चिंगनबा लैत्रि हौजिक फावगिदी अदुबु देवगी ngasagi thong adumakti makhoi anisina kulagi mafamdadi lirubu tawrudre chaksu chaba horei wa karisu hainade ngangli va candle gi mangal marakta kengba amadi thembana chariba chak hensang adu kulagi mit anina potsak ama oina urakle maduda mahak machin hairap chinglaga noi
कनानु कुल्ला महागसी करी मतौनो देव मागी मतौ असिना देव माना फोंदोकनिंगलिबा वाफम असि केंगबा अमदि थेंबा अनिना खंबा ngमलकदौरिब्रा थाजदब थौदोकना सौ सारबा संसार असिदा मताव अहुम असिना लेबलरिबा खोंफम असिना करम्बदनो